Las estacas, las anava amassar lo dimenge après miègjorn, perque que lo dimenge matin anava a la messa. Èra quicòm de sacrat. E lo dimenge après miègjorn, en plaça de s'anar passejar, anava amassar d'estacas e fasiá de faisses entre, suivant ce que podiá far un òme dins la jornada, mès en principi entre 400 lias e 450. Voilà, tè, n'avèm mai que lo cinc. Suivant coma ne trobava, n'amassava cinc, sièis, sèt faisses, e las metiá a pòrt de camin, e los biaunièrs en montent, las lor portava sul chantièr. E bon, tot l'ivèrn, tirava d'aquí, sens las metre dins l'aiga, mès tapon que lo sorelh arribava, la prima, caliá que las quilhèsson dins lo riu, autrament se serián tròp secadas e a la fin las aurián pas poscudas còser. Aquò d'aquí o apelavan de salivèus. Los grifavan, i a una grifa, aquò èra la marca dels gardas. Dels gardas forestièrs per marcar lo salivèu. La prima es arribada, eh. Ont es aquel colhon? Aquí i a un polit jaç de cabrit, e de la nuèch qu'es tot fresc, i s'es jagut de la nuèch aquí. E n'i a un autre aval. Tè, aquí i a un gratal de sanglièr, un vièlh mascle que es vengut delimitar son terrenc aquí. L'as aquí que se grata, descorreja l'aure, aquò's per far veire qu'es lo mèstre dins lo coet aquí. Mès i a un polit mascle, parce que la dent monta naut aval, l'as correjat amb las dents. Bon, aquí los exploatants forestièrs, los nos fasián copar lo pus bas possible, parce que te disián que lo pes del boès èra pas al cap de las bròcas, qu'èra al talon. E alara nautres, tot lo jorn clapàvem de boès. La primièra causa consistava a tòrcer las estacas en tres airals, parce que assajàvem de far un fais un pauc plate, fasiam pas de faisses redonds, èran puslèu plates. Alara, fasiái doas estacas, e la de darrèr èra un pauc pus bèla que la de davant, èra totjorn pus gròssa, parce que èra l'airal ont i aviá lo mai de gèmas, e la caliá mai sarrar. Alara pièi, copavas, suivant lo boès, copavas de barrons, qu'apelavan los gençadors. E remarca que avián doas utilitats, caufavan lo forn e se jamai aviás tapatge amb qualqu'un, demargavas un gençador e lo li passavas per las aurelhas. Bon, alara fasiás quatre o cinc gençadors, e pièi i metiás un planponh de gèmas e estacavas aquò. Lo fais en moiena fasiá entre 8 e 11 quilòs. Aquò èra lo pes a peu près normal. E lei fasián ambe d'estacas de garric perque se conservèsson tròp de l'annada, que se copèsson pas quand les anavan sortir. Bon, e ben, ieu crese que n'ai fach una pila e li vau empilar. Aquí se ganhava pas gaire d'argent, aquí. Aviás pas besonh de te levar de bona ora per manjar lo pauc d'argent que li ganhavas. Que la lia que se petava pas, parce que son de lias amassadas e davant que las sabon onte, e perisson pas tan vite. Lo primièr trabalh èra de copar lo boès, de far de còrdas e de lo debarrar, de lo debrancar. La barra partiá al forn per caufar en segonda fornada, e lo fais, aquò èra per far la primièra fornada, chas los bolangièrs. E en aquesta sason ne copavan, davant que la fuèlha venguèsse, ne copavan de braves tròces, parce que los faisselièrs arrestavan a la fin de mai e tornavan reprene al 15 de setembre. Dins aquel temps s'anavan logar dins las bòrias, sus la broa de l'Avairon, per aquí, per fenar, coma solatièrs. E tot lo rèsta de l'annada fasián de faisses. Un trabalh que lor ganhava a pus près pas grand causa, quoi. E començavan del jorn al jorn. Alara, en aquesta sason, un òme un pauc lèste arribava a ne far sèt pilas. Sèt pilas, aquò fasiá 175. E pièi a la bona sason, ne fasiá nòu, de còps 10, mès quand ne fasiá 10, plan sovent n'i aviá quauqu'un de magre. E l'ivèrn, quand aviá fach cinc pilas, aquò èra tot ce que se fasiá. E aquí, lo merchand de boès o pagava a la pèça, al fais. Lo faisselièr, guel, arribava quand lo boès èra copat. Guel aviá son trabalh, aquò èra de far de faisses. Lo boès èra copat per d'equipas que lo merchand de boès preniá a la jornada e lor fasiá copar lo boès, lo talhat, lo lor fasiá copar e debarrar, e lo faisselièr, guel, n'aviá pas que a destacar la bròca. La barra, aquò èra lo merchand de boès que las sortiá amb los buòus e las anava portar a Rodés, als bolangièrs. Fasiá de pertrachas, un jorn a la Palonja, quand sortiá la barra, dos jorns a la Palonja e un jorn a Rodés. Alara fasiá de pertrachas a pòrt de rota, se non pòt dire, parce que aquò èra de camises empeirats. E sortiá 800 quilòs, 1000 quilòs de boès sus un carri, lo pausava a pòrt de rota, tornava partir, e lo ser desatalava lo carri de quand aviá fach pertracha, e dintrava a Agen pas qu'amb los buòus, per los sonhar, e tornava partir lo matin que li se vesiá pas, tornava atalar lo carri e tornava partir, e lo ser mèmes, alara redoblava las pertrachas, e lo trosième jorn lo anava portar a Rodés, una autra jornada de camin, partiá a primauba e tornava. Per far manjar los buòus, caliá que se tenguèsson darrèr, parce que se serián jaguts, aurián pas manjat. Soi que lo darrièr que fasquèt de faisses a Agen, perque los darrièrs que fasquère, los fasquère en 57, al mes de decembre, contra la rota que monta d'Agen a Segur. Son los darrièrs que se fasquèron.